Musica, ciodo! Eccolo! Grande Barda! Su le mani! Ma sì, su le mani per te, Barda! Fora el Gombio! Sì, eccolo qua, via! Su le mani, musica, ciodo! Siamo sul finestrino. Sì. Vogliamo sapere appunto cosa hai regalato alla tua Marisol. Prima de dirte cosa go regalà, go scrito na letera. Ah, là là, addirittura. Che romantico. Go qua la bruta copia. Poso La bruta copia. Che l'ho lasà sul terzito, capito? Sul tergicristallo. Eh sì, quando l'è ndà zo. Allora. Sembra una multa. Allora, ciao Mari, zio Tren. Sì. Oggi l'è San Valentin, semo ancora qua nonostante tuto. Sì. E no sto mia parlando solo de to mare, del soriso taso, taso, smarsaso, grasaso. E anca de to pare che ogni volta me fa na testa cusì de quando l'era via militare nei alpini. E no sto gnanca parlando de quela volta che emo ciocà parché te t'avei rasà i cavei da le parti, te i avei pituradi de rosa. Cioè, te stavi anca benin, ma te lo sè che a mi me piase el viola, zio. E no sto parlando gnanca de quando semo stadi na setimana sensa parlarse parché te t'avei fato el tatuagio de Bob Marley. Pecà che la facia l'era quela de Jimi Hendrix. No, no! Sì, go mandà anca na foto. Ah, sì, fra un po' la, eccola qua. No! Ma lo diciamo perché passa Bob Marley e la faccia di Jimi. Abbiamo capito. Insomma. Sentite Andrea, mi go el tatuagio con la faccia del Barda e sotto gh'è scrito zia Lidia. Andrea, Andrea, massimo rispetto. Ci sta a scriverlo. Andrea. Massimo rispetto, Andrea. E adeso te toca tenertelo cusì. E no sto parlando gnanca de quela volta che te m'è pestà sora el CD dei Prodigy coi anfibi. No! Va ben, no te l'è mia fato aposta, ma gnanca mi avea fato aposta a butarte la bira sui to leggings leopardati. Epure te te si incasà nera. Direi. E comunque no sto parlando gnanca de quela volta che te m'è regalà i copricerchi celesti, quando te sè benisimo che co la Palio Weekend color pearà ghe sta ben i copricerchi color codeghin. La le sa, ghe l'ho sempre dito. E no sto parlando gnanca de quela volta che emo criado parché, secondo ti, go fato l'oceto a la tipa nela machina de fianco finché s'era fermo al semaforo col gombio fora. L'è gelosa. E no sto parlando gnanca de quando te volei che se metesimo tuti e due el chiodo el steso giorno. Te lo sè benisimo che me dà fastidio andar in giro vestidi stesi. Te podei meterte el bomber dorato che t'avea regalà. Sobrio, eh. E ovviamente no sto parlando gnanca de quela volta che ne semo rabiadi al matrimonio del Grosta, e solo parché al taio de la cravata, pa sbaio, go taià via un toco de miolina a so pare. Ma guarda, e allora di cosa vai a parlare? Perché non sta parlando di niente, sta dicendo tutto. Che con tuto quel che l'avea beudo, no l'à sentì gnente. E no sto parlando gnanca de quando to pare el m'à fato ripiturar la faciata de casa tua solo parché avea scrito co la bomboleta spray "Paradiso del risotasso, un tasso smarsasso", anca da asporto. No l'è mia stà uno de spirito, to pare, tra parentesi, lo so. E no sto parlando gnanca de quela volta che se n'è a Rimini co la maraia e ghe n'è fate a manere, ma ti te m'è piantà el muso solo parché te eri gelosa de so morosa del Piaga e solo parché la È Crosta, il Piaga, cioè, che gente frequenti? Ma anche al Poro Limoni e tutto. E solo parché la m'avea fato i complimenti, parché in sala giochi avea vinto mi al pungiball. Allora No, Mari, quando digo nonostante tutto, intendo dir el to ex, Mirko Tuto. Che oltre a averghe un bruto cognome, el ga anca un bruto caratere. Direi. E l'à sempre provà a tornarte insieme. Sì. Ma ti t'è scelto mi. Eco, de questo vojo ringrasiarte, Mari. Bello. E farò de tuto par no fartene pentir, zia Tren. Te vojo ben piasè dei me fari a lo xeno, tuo Barda forever. PS, però, se te ghe cavesi l'amicisia su Facebook a Mirko Tuto, saria piasè contento. E adeso to el regal. Cos'è? Oh. Go regalà un bruco da metar su la capeliera dela machina co scrito 14/2/22, Barda e Marisol forever, nonostante tutto. L'è un bruco, l'è longo 3 metri. È un millepiedi più che un bruco. Bellissimo. Guarda, posso dire, sei il bardo più che il Barda stasera, come Shakespeare. Ah, no so, cielo. No, vabbè, lasciamo stare. Xe uno che me copia. No, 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 no te copio. Guarda, no, se catemo fora. No, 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 tranquillo, tranquillo. No, parché se xe uno che va in giro a dir che so mi, te me lo disi. No, no. No, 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 tranquillo. Se catemo fora, senti. Ne sistememo a parole, e dopo se no xe parole, invece, ne se capidi. Cioè, scusame, Bardo, come se ciama? Bardo, sto qua. No. Shakespeare, ma è Shakespeare, ho fato 16 ani de palestra, vecio. Ok, ok. Sempre fato el custode. Vabbè. Sempre fato el custode. Alessio, meti su i Prodigy, vai, musica, ciodo! Alessio. Ciao, Barda. Grande, grande Barda. Musica a ciodo! In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, La Fal.0 Serramenti.